алейкум, достlar. Эфирде инста сият ve yanlı сиятымыз için endi noktаны таптық. Бер yolға çıqamыз. Еріңіз. Ахмеджетте бұлытлар olғанына бақмадан біздің кефіміз yüksek seviyede ve biz yolға çıqамыз ve бүгін күнешлі бір еріні зиярет етежеміз. Билетіміз Ялтаға қадар, ama андан біз Гаспраға yol alacağımız. Гаспра hem aktif hem de pasif rahatlanuf için kelişiyor. Mında pek onaytlı yalı ve birçok eğlenceler var. Acayip kurort Yalta şehrinden 12 kilometre uzaklıkta yerleşti. Гаспра sözü Yunan tilinden geldi. Bazı memallarda 1805 senesi Gaspra'da tek Kırım Tatar halkı yaşağını kaydedildi. Bugün Гаспра faal inkişaf etken ve bütün dünyadan misafirlerini özüne çeken dülberden dülber bir yerdir. Biz Gaspra'da ve mında biz Kırım'ın timsallerden birisi parlak ve güzel Karılgaç yuvasını ziyaret edeceğimiz. Endi sabırsızlıkla bekleyimiz. Karılgaç yuvasına yetmek için birçok basamaklardan geçmek gerek olacak ama biz çok su yolunu endi geçtik, bizge az kaldı. Yürünüz. Karılgaç yuvası Aytador burnunun Avrora kalesinde tura. Yazda bu basamaklardan bir kunde binlerce turistler koterilip düşüyor. Şimdi misafirlerinin sayısı çok değil ama onlarını mında her bir mevsimde görmek mümkün. Bunu eminlikle aytabiliriz. Mına biz Karılgaç yuvasında. Geliniz başta ona tepeden kuş gibi bakayık. Tekrarlanmaz. Nazik ama bununla beraber ulu kermen sanki dersin havada uça. Территорияға кіргені сіз әлбеттеки хатыра үшін сувенирлерні де ала білесіңіз. Біздің экскурсиямыз ise мына бұл стендлерден, мәлімат тақталардан башланacak. Мында Karılgaç yuvasının bütün tarixi etaplары nümayiş etilgen, yani onun kuruluşu, sonra zelzele devamında olğan farklı vakayalar ve elbette ki onun zemanevi ve şimdiki de görünüşü. Bütün suvenirler arasında biz öz için bir meraklısını seçtik. Bu gibi magnetikler, dostlar, tek bakınız, mında siz öz fotosuret ile magnetik yapabilirsiniz. Şimdi biz bunu yapacağız. Şu hatıra için fotosuretini bütün takımımızla beraber yaptık. Men eki operatörümüz ve rejissör. Bilmeseniz tanış olunuz.
Бүйік реставрациядан соң Қарылғач ювасы кенеде өз мұсафірлер үшін қапыларыны açtı. Ал ызырда сергі салынарда сіз Қырым ресамларының ишлеріні япа білесіңіз, оларыны әлбетеге біздің güzel ватанымыз илхамландыра. Өз тарихы девамында Қарылғач ювасы бір хач кере сайыплеріні деніштірді. Ади бинадан ахихи керменге чевірілді. Мұнда атта итальян рестораны да ерлешкен еді. Бүгін есе бұл Қырымның тимсаллерден бірі олып, бір инсан үшін өз қапыларыны açқан мерақлы бір комплекс. Қарылғач ювасында фарқлы байрамлар ве атта баллар да кечеріле. Демек, достар, экскурсиямыз девам ете ве шымды біз балконға чықажамыз. Çok вақыт девамында о туристлер үшін қапалы еді, ама шымды açıq görünür. Dostlar, tekrarlanmaz duygular tübünde uçurum ve biz onu göremiz, onun yüksekliği 40 metrге yeti. Bu yerden ise tek bakınız, ayudağını, büyük yaltanı, Parus kayasını ve elbette ki güzel denizde görmek mümkün. Biz ise tamam şimdi büyük Aytador burunda bulunamız. Қарылғач ювасында біз çok мұшықларны көрдік. Туристлер оларны пек севелер. Dostlar, topege көтерілсеңіз да бір манзара мейданчығы бар. Тек бақыңыз, мұндан сіз Айпетринны, Ялтаны ве әлбетке Қарылғач ювасыны да көре білесіңіз ве бүтін туристлер кібі біз де Қарылғач шекілінде тамамында фото yapacağımız. Manzara meydançığında birçok kilitler asılgan. Bu sevgi timsalıdır. Yani olarını galibamında yaş qorantalar kaldıra. Belli adet. Kermenin sağ tarafında arzular teregi tura. Arzunu baylamak için yerini tapmak kolay değil. Arzular teregi işin pek çok galiba. O kadar arzularını gerçekleşmek gerek. Terek yanında ise demir yürek. Biz vaktini joymayıp munda fotosesiyani geçirdik.
районында ерлешкен ажайып бір еріні зәрет еттік. Амауларының сайысы ватанымызда пек чоқтыр. Келіңіз бер-бер бұл кібі ерлерінен таныш олайық. Әр авто Милет телеканалында. Сақын қайчырмаңыз. Бүгінгі чықшымыз есе сынына келді. Милет телеканалындан айрылмаңыз. Беқырымны севіңіз.